Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin kilungset thusim khat ina ngaikhom kit diu ahi jeh in, abul a kon achaina chan hin ngaitha din temna kahin nei. Mihem hin ihinkho hoilai, adeh a ikhangdon hoilai tah hin, imil theilou, ingailut, ilungset khat hi akinei cheh in, hibang chun keiman jong kahinkho a, kadei a, kana lungset a, kana mil jou lou thusim khat kana nei in, hiche chu ana ngaikhom ute. High school. Yeah, it was fun, I guess. That's where I met her, the most beautiful woman. I gave her my heart, you know? And she held it like a hand grenade. And then she just took it, far away, never to be seen again. The worst feeling is I can't love anyone else. My heart's just missing. And I still wait, every day, hoping she'll come back. But she's gone forever, never to return. Achesa nengkhum in, nilhah khat hin thinglhang in a tapsa mei ka-oi jin, ka memory card lui hi USB in kasuton, ka home speaker a kala lui ho chu lunghel tah in kangai in ahile, kidang tah in, pulou hilouvin go ahung jun, ipi jong tutah a go ju hitantem tin, kona kon kadadoh in kavet le go chu aha ju lheh jengin ahi. Hipet tah chun ka speaker a la chu ahung kikhel in, Nepali la khat, Timi Mero Bhavisa, You Are My Future chu ahung kilhadoh chen in ahi. Hichun athabeh in ka high school sim lai a kangailut, kana lungset a, kana dei melhoi ngainu chu kalunga ahung langin, kalung ahel in, kalhi apot jengin ahi. Hijou kit ma in, Brother Rainy Hello tin asa Bengal pa hoi chu aging pai kit in, pasal pipi kahi vangin, kamai chu lungset mitlhin eichup jengin ahi. Ahin, achesa kahinkho thusim chu kanung vet le, kamitmo le kalhasam dingin kakimun, kei le kei tailou ngoh ding kaneipoi. O he, phat chesa kou kit thei le kanom tengei e. Phat kholchin time travel hi hithei henlang, achesa kaphat hoa kinung kholchin henlang, kamitmona, kalhasamna ho hi kakisuhtoh le kanom lheh jengin ahi. Kei hi kaneo laiya mithip le mijahchase kana hi jeh in, kachang ngen in hinkho kana mang jin ahile, kaloi ho hi ka in a ahung jin kana kichem khom jiuve. Ahile hichea kon chun kei jong kholai kahung vah pan ngal chu in le lou jong ka um man ji tapoi. Ahile hichea chun kahung kamtam jep in ahin nungah toh kivop ma kihou ding chu kana ngam jou poi. Hijeh chun kadeichat um ji vangin kahoupi a kana sei ngam ji lou jeh in, ahina bangin kana seidoh jou louvin lungset changlol chu kana hi ji tai. Hitichun phat ahung chen, high school kahin jo toh kilhonin, 11 ban chom din Damdei College in admission kahin kibol in, second year lang kahung lut tan ahile, loi phabep kahin nei jin, hiche ho lah chun music lang adeh a English rock, punk le metal music ngailu mi khat le ni ho toh hinkho chu rock thet in kana mang e. Ahile hilai phat chun nungah kadei khat kana mun, kaloipa toh hin kana jol hun le ana nom in, kilungset hinkho chu kahin mat hun le phat sot louvin khenna khol ni ahung soh pai tan ahi. Hichun kei jong pasal tin lungneo louvin hinkho chu kahin mang jom kit in ahi. Ahile hiche lai chun nikhat hi college jona kahungin kakol a earpiece kakibun, English pop punk band ho la chu cho thet in kangai in kahung le college lampi a hin nungah loi cha ni kamasanga ache chu kamun, khat chu asangin angouvin, amel chu jatdang Nepali ho toh akilouvin, khat nu chu themkhat aga nem jep in, asam asauvin, anunga akikan in, amel pu dan chu eimi toh akilouvin, kamasanga hin thipbeh in aloinu toh chun akilhon to lhon in ahi. Hichun ken jong koi hia ahin dan lhon chu akiletsah in akimitsah lhon tave kana tin, adia eimi toh kilou nu deisat chu akimitsah dan in kana mun, kamit ana teh thim jin. Ahin kamuda jeh chomna kahepon, niseh le lampi a hin chesuh chetouvin kamu jingin, kakilhon to jing uvin, abang le kakipel to jiuvin ahi. Ahile hichea kamu jing loi teni chu eiho het thei din amin lhon chu Ngainu le Lily tin ana sei ute. Ahile phat le nikho ahung chen, gojuh life path ahung lhungin, nikhat hi kei jong gon in lap khante katin, college lang chu matah in kajon tan ahile kalhun ding konin go chu ahung jun. Hichun classroom kalhai lut in, bag kakikoi in, taona kakiman in, kaloi ho toh chun katouvun kakihou limlim ule, kaloite khat ahung lhai lut in, as, science ho room a nungah khat khu tuni chun ahoi tave, tin ahung seiyin ahi. Hichun keiho jong kapotdoh in hoichem hoichem tin, window a chun kadingun kaveuvin ahile, nungah khat hin go hung ju chu ahin thoh a, hung chedeh a, asam saotah ahin lhalhah chu kamun ahi. Hichun keihon jong kaga kouvun kaga euvun ahile, ahung kihei toh kitoh in, kakiveto chet lhonin, kavet le koima dang hilouvin, akimitsah e tia kana muda nu chu ana hitai. Ahinlah hiche ni chun kei ipi kati hitam, amel chu hoi kasan, lungset mel in kamun, kalunglai alo dim jengin ahi. Aumdan chu, satin choi louva, ahunga, go ahin thoh lhung kei dan ahi. Hitia kavet jing lai pum chun, bell ahung gingin, keihon jong classroom cheh chu kakijon un, class kakipan tauvin ahi. Hiche nia kon chun, Ngainu chu lungset dihtah kana chanin, kahin dei lheh jeng tan. College absent ding kana nom ji pon, niseh le amanu mu nomna jal chun college kachen. Chubang mithi pa chu kahung kamtam in, kahung khalah in, niseh le college sunga ama kaga ve jin, nikhat chabeh jong kamu lou le kalunggel nom louvin, kahinkho anommo leu jing jin ahi. Nikhat hi ken jong window a kon kaga vet vet tah in, kaloipa Sinister Go hi ahungin, nungah melhoinu chu aga kouvin, kaloipa ama hin nahin lungset in nahin dei e, nadongma ding pa ahi tin ahin samin ahile, kei chu jachat nan kadimin kajam mang jeng tai. Hiche jou chun ken jong a number kahin hol pan tan ahile, kahin mu jou tapon. Hijeh chun keima tah cheh a gathum jeng ding tin, phaten kakigel in, kakitil in, jachatna jouse chu ponsepa in kahin pailhan. Achanga aum pet chance kahin velhin, mi kahin dong pan tan ahile, amanu chu Nepali, aloinu chu eimi ho ahi eitipeh na banun, amin jong Lily ahi eina tipeh uve. Alangkhat a ama jong aloinu toh chun kilha louvin, phatsen akivop jing lhonin, aloinu chu alangkhat a mithip ahi jeh in aho kah in, ho ngam ahi kit pon, hijeh chun gache a, a number gathum a gahoupi ding chu hahsa jep kasah in ahi. Hichun ken jong ama seh toh houpi ding kanop jeh chun, achanga um pet chu kavelhi len ahile, vangphatpin, nikhat hi classroom a achangin natouvin, hiche hi pa chance ahi katin, jamo tah chun kajon lut in akoma katouvin, English a kahouvin, introduce kakibol in, "Hi Lily, can you please give me your phone number?" tin a number chu kathum tan ahile, aman jong kiletsah thim tah in eihin ven, "Sorry, I am not Lily and I don't have a phone. Kei Lily kahipon, phone kaneipoi," tin eihin donbut in, hichun ken jong, "Ahile tua na phone man chu koiya ham?" tin kadongin ahile, lunghang thim tah khun eiga ven, hijouvin akihei mangin anuin eidon tapon ahi. Hijouvin ken jong seibe ding helouvin, kajachat kahin dalha tai. Nilhah in college kikhen in, anung chu kaloipa bep toh kajuiyin, kaloipa bep toh chun jong hon bangin kajaosuh peh uvin, ahin aman vang donsen eineipoi. Ahile hijou nikhat hin, kaloipa Frost le kaloinu Vava koma kasei tan ahile, olmo hih in, number kahin thumpi lhon ding ahi eitipeh lhonin, ajingin, anini lhonin phone number chu eipeh khom lhonin, amin jong chu Ngainu ahin, aloinu min chu Lily joh ahi eitipeh lhone. Hichun ken jong kipah thanom tah in, in kajonin, nilhah hin an kaneh jouvin, lupna kakijamin, kaga text in, "Hi," kaga tin ahile, aman jong eihin reply pai in, "Koi nahi ham?" ahin tin ahi. Hichun ken jong kakiseiyin, kakihoupin ahile, ka number hoiya nakilah ham ti ho ken eihin dongin, hiche ho jouse jong chu kaseipeh in, hitichun lunggoa aum alungsetna thimthu cheng chu kahin bansuh lhah jeng le, aman jong nemheu chan dongma kanei nompoi. Kilungset hinkho hi avelin kaman nom kit tapoi. Chule tulai pasal ho katahsan poi. Ahin ipi chu hitale, koi nahi jong kahepon, hijeh chun khatvei beh kakoma hung kipongin ahin tipeh in ahi. Ajingin kei jong college a kipah tah in kache in ahile, lampia kakitoh chet lhonin, hichun akoma kadingin, "Kei kahi, janlhah nahin hou chu," katipeh in ahile, aman jong kipah tah in, nuiheu chan eiven eidalha tan ahi. Anilhah in ken jong kalungset dan thusim chu kasei kit in kajol kit tan ahile, aman vang single hinkho kaman hi anom joh e, tulai pasal ho katahsan poi tin ahin donbut in, hichun ken jong kei hi midang toh kabang poi, nang bou kadei a, nang bou kalungset ding ahi tin ajol jing tan ahile, ama vang anom mong mong tapoi. Ajing in ken jong kaloipa Froze le kaloipa Abu kom in athu umdan chu kasei tan ahile, kaloipa Abu in jong, loipa, ken jong kamu ni a pat kana dei ahi. College kahung masat pen ni chun intro class a kana jao khom lhon in, eimi houvin kagahou le einuisan in eidonbut poi, atin, chujouvin kajolpan jong ipi hile number chu neipen, nan kithopin, nan jolpi nange tin, ken jong it sasa chun hin kithopi ding deidan kati tan ahile, hichun kaloipan jong ana kihoupin ahile, ama jong hi numei mitla ana hi a ana phat jeh in, Ngainun jong ama ding joh chun ana nom in ahung kingaidoh lhon tai. Hichun ken jong iti dan a dongma kanei nom poi, tulai pasal ho katahsan poi tia kei dinga ana nom lou nu, kaloipa dinga anop jing chu kagel a le, kalungsung tenga kisun abangin kalung anan, lungset mitlhi along jingin, college kache jongle hinkho nomlou tah in hinkho kamang tan ahile, hichun ama jong alunggel hung kikhel ham, ihung ti ham, eimusih le kipana melpu in nuiheu chan eiven eihoupi jingin ahi. Nikhat chu kei jong class jao louvin kapo toh in kachanga kagavah doh le, Ngainu jong aloi ho Lakshmi kiti khat toh lamlen sah a dukan maiya bench sunga ana tou lhon a ana nuinui lhon chu kagatoh khan ahi. Hichun kei jong kagatou lut in kagahoupin ahile, ama jong eikihoulimpin, hitichun katou ni lhum un, kakihoulim ni lhum un ahi. Hiche ni chun keini din katou khom lhon a kakihoulimna lhon masapen in apangin ahi. Ajing athai chun kei jong college a din kahung kigodoh kit in, kakol a earpiece kasutom, English rock la chu kahin ngai in, kipah tah thanom tah in college lam chu kahin jon in, class chomkhat kajaovin recess in kahung doh in, kangaigen nu Ngainu kom lam jon in, science ho room lang chu kahin jon tan ahile, kalungset kadeinu chu ajat mi Nepali gollhang phabep le aloi numei thum toh hin ana touvun, ana kidai un, ana cholha jeng uvin ahi. Hichun kei jong kihetmo sah tah in anung uva chun kagatouvin, kagathim ben in ahile, bell ahung gin chu kana mil in, ojapun eilap den in, hichun jahcha sasan room chu kadalhan, keiho arts ho room lang chu kalelut kit tan ahi. Nilhah in ken jong Facebook ahom til ahi jeh chun, Facebook chu kaven ahile, memes ti diham lim khat thucheng kisun khat hi kamun, kavetna kasim ahile, hiche a chun, "A woman's heart should be so hidden in God that a man has to seek him just to find her," kiti chu kamun, chule hiche a chun lungset hi ipi ham tin kahin kholchil tan ahile, First John chapter 4 verse 8 sunga chun Pathen hi ngailut lungset ahi ti chu kahin mudoh be kit in, hichun Pathen anga kadilsun, taona kamangin, Pa Pathen koma, nasemsa nachanu hi nachapa keima kaji dingin neipen tin kataove. Ahile phat le nikho jong ahung chen, 11 kahin jouvun, 12 chun kahung kal kit tauvin ahile, nikhat hi kaloipa toh akingai chu aloi nungah hon ahin hedoh un, ahin tebeh pan tauvin ahile, kaloipa hi iti ana hitam, ana jahcha ham ahiloule ipi lung ana gel ham kahepon, aman jong, ahipoi, loi le pai a kakihou ji maimai lhon ahi tin ana donbut tan ahile, hichun aloi numei hon jong Ngainu koma chun ana lhutpi tauvin ahi. Hichun Ngainu in jong message eihin thon in, hoilai na um ham eihin tin, ken jong classroom a class kajaove katin ahile, hung suh in lamlen lang dukan a kachangin katouvin kangah e eihin tin, kei jong gangchel in bag kakipoh in kadel suh jing le dukan mai khat a ana touvin, eimumu in akap in, naloipan time pass in lungset eichan e, atahtah ham kiti a atin, ken jong olmo hih in kei kaum nai katin, hiche ni chun kalungset thimthu ho kasei kit in ahile, aman jong eihin sanpeh in kahung kingaidoh lhon in, kei jong ama toh kakingai a kon chun lungthim kipanan eibom in, houin kai kapon in, taona kamang jingin, kipah tah in hinkho kamangin, Ka vaichat ka genthei lam jong kana mil jengin ahi. Nilhah khat hi Molnoi a Youth Day hitam ipi hitam kahe tapon, concert aumin kaga chen ahile, hiche nilhah chun ka call in, kichena cha le nao nei ding min sah ding dan thu kasei lhonin kakipah lheh jeng lhon e. Nikhat hi ajingin keiho jong kaloi ho toh gollhang laiya bol lou chu bol lou ahitai tin, ju donin kaga che uvin ahile, kalungset nu Ngainu jong aloinu toh uilah chun ana touvin class ana bang lhonin, kei jong kakham thim phat chun ka eltol jep in, eimu hih kha khante tin, Simple Plan Running Out of Time la chu kalhan, kaga euvin, kaga tuhsat khum le kakham ahin he in, thipbeh in aloinu toh eidalhan ajam mang lhon e. Anilhah in aman jong message eihin thot in, tuni chu ju nadon ham eihin tin, henge kadon e, ipi ti ham katin ahile, aman jong, e ima ti deh poi, tam don ji hih in eihin tipeh in ahi. Ahile phat le nikho jong ahung chen, nikhat hi college veranda chun kahung phei le mesiu seuvin window a konin eihin ven, amit in potdoh hite tin eihin temin, kei jong classroom kakilen, ojapu class lah pet tah chun bag kakilah in room dalhan kapot le aloinu Lakshmi toh eihin juidoh lhonin class kabang un, katouna ji lhon dukan mai khat a chun kaga touvun kakidai nilhum uvin ahi. Ajing kit in nikhat kakimuto lhonin, kakihoulim lhonin, insung thu kadoh le ama hi apa sepai le a u te numei khat, ama amilai, anoiya numei khat, penpi pasal anei lou dan aseiyin ahi. Alangkhat a kei hi mi jahcha se kahi jeh in kakisong lal in, asomai mel hi kavetna ahile kamel khoimona mu khante tin, kisong lal pumin kave ngam ji pon, mun chom lang ven kahoulim in, Ngainu, kagenthei kavaichat jeh in pe ding imacha kanei poi, kanei cha sun ngailut lungset kapeh hi ahi pen jenge tin, a anga chun kahoulim jin ahile, ama hin lungset mel pon thipbeh chan touvin eina ve jin ahi. Hiti chun phat ong kanei seh lhonin kakiteksun in alim ho eihin thot jin. Mi lui hon idongma lim kikoi le akiguilhung jou poi eitipeh vangun, kakimuto seh lhon le aphone kalan alim kakithot jin, muntina alim kamu jouse kakichom khomin kakikoi jin, kakhol khol le 500 langpi kakhol doh in, tugei hin 300 val kakikoi jing nalai in ahi. Jan khat hi Facebook a eihin text in kaga kihou jom lhonin ahile, ajing lhah kon hin call khat ahin, ama hi kadongmanu ahi, ipi dan a hin hou hou ji ham tin eihin housen, Thoile Kuki ipi pi ajat jat eihin housen, hichun ken jong khatcheh le sautah in message kasun in, nang chu Nepali mama nahin, nakilungset lhon ahile neo val jeng ahi, ahin kei vang Kuki kahin, ama Nepali hin, Kuki khat in jat dang Nepali nungah khat kalungsetna kangailut chu mai hilou ahi, asang pen ahitai tin, thu tampi kaseipeh le seiding helouvin athipchet in eidon tapoi. Hijouvin ken jong Ngainu chu kahoupin, athu umdan jouse chu kaseipeh in ahile, aman vang imacha seilouvin eidonbut tapon ahi. Hijouva pat chun ka anga kon ahung kidal sesep dan in kahen, hou jong eihou nom ji tapon ahi. Hichun kei jong kakipalamin, eiho teng alunggel kisun khante katin, kasei val ana um khah le neina hethem in lang neina ngaidam in tin, phat seh in kahou jingin, ahinla aman vang eidonbut nom behseh ji tapon ahi. Phat le nikho jong ahung che chen, nikhat hi MIL class ahi toh kilhonin classroom chu kakilheh tauvin ahile, ama hin English alah jeh in ka room a chun atouvin, keiho MIL lase chu science ho room a chun kakikhom uvin ahile, keiho arts room a katouna khelkhel a chun aloi ho toh ama chu ana tou kakhelkhel uvin, ka bag a chun mi khat khat hi kana puthan ahile, ama hiding ham ole aloi ho hiding ham chu kahepon, mi khat bom sunga chun paper khat ahin thu ana kisun in eina dalhah peh in ahi. Hichun ken jong mi khat bom chu kahon le lekha peh chu kamun, kahongin kasim a ahile, jachat peh in, natahsa suhkhah ding ahi tin eina sutpeh uvin ahi. Hijou chun ama jong alunggel ahung kikhel kit in, kei lam chu ahin ga kit in, kahung kihoudoh kit lhon tan ahile, nikhat hi message eihin thot in, lampi langa hungdoh in eihin tin, kei jong kaga chedoh le ana um, hoilanga na um ham katin kadong kit in ahile, kinglang joh a kaum tai ahin ti kit in, hichun kache kit le ana um kit pon, hitichun kahol nilhum in kamu jou pon, nilhah in inlang jon dingin lamlen chu kaho touvin ahile, aloinu toh ahung suh lhonin lampi a kakitoh chen, hoilanga nakisel mang ham katile athuti nui jengin ahi. Hichun mangpha kakithot lhonin amani jong inlang ajon lhonin kei jong inlang kahin jon tan ahi. Ahile lha le nikho jong ahung chalchal kit in, Ngainu in jong Kala Tombi adalhah uva Siliguri lang joh a akichao diu dan ahin sei kit tan. Hichun kei jong athu kajah in kapona lheh jengin, kalhalel lheh jengin, ahinla sei ding ima kana nei pon ahi. Hijou chun nikhat hi ama toh kakihouvun, Kala Tombi lang chu kajon un, kaloipa Frost le kaloipa Apu toh kacheuvin ahile kana kimupi jou tapouve. Ahile phat le nikho jong ahung chen, a inkote jong Siliguri lang jonin akichao tauvin, amavang final exam bol din ani koma aum danin, keihon jong chilchil a exam kahin bol un, niseh le kakimuto lhonin kana hou ngam ji pon, aman vang eimu seh le mailhai sel le somhai nui hiuvin kipah tah in eihoupi jin, ahin exam lai hijeh in lungdei bangin kakivop thei ji lhon poi. Ahile phat ahung chen, hapta khat jouvin exam jong kahin jouvun, result jong ahung kiphongin, kei chu kalolhingin, amavang subject khat a ahung lohsapin, exam ahung thahpeh kit din ahung umin, inlang che louvin aninu koma aum danin exam chu ahung thahpeh kit uvin ahile, ajo niuvin kaloipa RC koma, kei hi hoilang gei hitam, damdam hinam tin eina dongin eina hol le jengin ahi. Hichun ken jong a number chu ka text in ahile ahung che tapon, message ahung che thei jongle dudah in eihoupi ji tapon ahi. Aumdan chu hiche laitah a chu apute kho Saikul langa ana umdan ahi. Ahile lha phabep jouvin nikhat hi eihin text in kimuto ding ahin seitan ahi. Hichun kei jong kavaichat kagenthei a, von ding chen ding jong kanei louva, sum le pai jong kagot bet ahi toh ahung kitoh in, i kati tadem tin kakisong lhon lheh jenge. Ahin alangkhat a kangailut kalungset le kadeipen nu mel mu ding chu kathanop a, lungset in eijo val jeh chun ka upa toh kah khat chu kakichenin, kasongkol hoidom pen khat chu kakivonin, ka upa sum 100 chu kakithim lah in, Ngainu kimupi ding chun kachen, message a kaga text le, ikimuto a itokhomna masat penna mun chun eina ngah in ahin tin, kei jong kangah in, la kangai le Enchanted by Taylor Swift chu kakilha khah chenin ahi. Hiche la hi tugen kangaidoh seh le ama kageldoh ji e. Chule hiche nia kahin dan kaumdan lhon toh ala jong chu akitoh lheh jenge. Chule ama hin Nicki Minaj la ho ana ngainom jin, keiin hilai tah chun English punk rock le metal la kana ngaisang lheh jengin ahi. Ahile hichun kei jong songkol black kameez khat kakiai in, toka vom khat kakichenin, ka Converse kengkoh lui thim khat chu kakisin, lampi a chun kangah tan ahile chomkhat jouvin ahung lhungin, kipah tah in nuiseuvin auto a kon chun ahung kumin, kavet le ama jong chu avom keu seh in, skinny type black jean toka khat ahin kichenin, T-shirt ajat chom beh, adah lengkou khom avom khat ma ahin kiai in, asam sao kilham, akong apadeh chenin, ibang nisa sana chun satin ahin kichoi in, ken jong kipah tah in meseuvin kana lamton ahi. Amel kamu chun kalungthim ana sungol in, imacha jong gelpha louvin, dukan maitah a kadin khom jing lhon vangin, nehthei chabeh jong kichoh lhon louvin, thipchet in lamlen lang chun jonin kache tou lhonin, ground neo khat hin kaga tou lhonin, hichun ken jong senna lai kho hephalou kalungsung chu kithing chulchul in, kamit in adeipen le kalungin alungset pen nu mel jong vengam louvin, tollang kaven, lungset thimthu chu kahin lalin, kamitsi in guhthim in vengam lou sasam kaga vet le aman jong thipbeh in lungdong thim tah khun eina veve jenge. Hichun ken jong vengam lou sasam amailang chu kahin ven, kakihoulimpi le aman jong, cigarette nachep ham eitin, ken jong, henge kachep me, ipi ti ham kati le, aman jong, anam kaja hi, nang hi imadang kadeimo poi, na cigarette chep hi kadeimo pen e eiti pen ahi. Hitichun jachat toh kiphatlam nan kadimin kakihoulim lhonin, hichea chun thinga guitar neo khat kasui chu kapen ahi. Hiche ni chun ima kana seidoh joulou vangin, Albert Einstein in, nungah melhoi le phatah koma pung 2 sung itou le Minute 1 bep kitou dan in aumin, ahin thisa chunga minute 1 itou le pung 2 val kitou abang e, ati tabang chun nom kasan, kalung amongin, phat che lam kanei pon, nilhah ahung lhung tai. Ahile phat sotpi katou jou lhonin, kalungset pen Ngainu in jong, ahipoi, nilhah ahitan, che tahite, ahilouleh kani in eina ngah lelin, eina holmo khante, sei jong kahin seilou ahi, atin. Keini jong kahung kipatdoh lhon le, pulou helouvin, van ahung neimin, kei ahung lhan, got ahung chuti ju jing tan ahi. Hichun aman jong asatin chu akaodoh loiyin, kakikhuh khom lhonin, lungsung nouna lai lungset ipi ham helou pan jong alengkou chu kana koiyin ahile, kakhut chu alalhan akong joh eikoisah in, kipah tah in gola chun kahung kikoi lhonin, satin kikhuh pum chun thimthu kahin lalin, ken jong, iti hitam, ikimu pat nin jong go ajun, tunin jong go aju kit in, go jong hin ikilungsetna hon hi ihetpi ngam hon ahidem? Ikilungset hi go in jong ihetpi hon ahi ahile, ikigeldoh seh le, go hung ju ji hen tin kaseiyin ahile, ama jong achuti nuiyin, hijouvin, ikimu kit teitei ding ahi, ana lunghel hih in. Saikul a kapute kom kache ding, kahung kile ding, ikimuto teitei ding ahi tin. Hijouvin, lamlen jong kalhung lhonin, auto ahung suh khat kakham lhonin, atoudoh in, eidalhan, in lam jonin ache tai. Ahin, auto a kon chun eihin galtet peh in, nui hiu chan bye bye eihin bolin, ache vang tai. Ken jong dukan mai a chun kadingin, kave mang delin, go jong pulou helouvin ahung patdoh kit lhonin, in lang kakile tan ahi. Hiche ni chu kakimelmuto lhonna achai ni joh ana sokha in, hiche jouva kon chun kakimelmuto kha lhon tapon ahi. Chule kathusim lhona kidang kasah tah khat chu ahile, ama hi kamelmu pat nin go aju in, lungset kachan nin jong go aju in, kakikhen ni lhonin jong go aju kit in ahi. Go jeng jong hin kakilungsetna hon alamlhung jou lou ding hi ahetna eikapeh lhon ngam hidem tin jong kagel jin ahi. Ajingin WhatsApp hung sotil ahi jeh in, WhatsApp a lim khat ahin thot in, aman jong profile picture in akikoi in, alim chu kavet le, numei chapang khat in pasal chapang khat goju noiya satin akhuhpeh chu ana hi. Ken jong alim chu kavet le kalung ase behseh in, profile in chomkhat set kamangin, tugen jong kakikoi nalai e. Hijou langin jong khatvei Nepali la Timi Mero Bhavisa kiti music video chu eihin thot in, kavet le asa teni chu hilai phat na kalim lhon dan toh chun akilouvin kalung asen, ale cheng jong English a kaledoh le, "You are my future," tin kana khotdoh e. Ahin vangset umtah in hijouva kon chun ei text dan jong ahung kikhel in eihou nom tapon, Instagram ahung sotil ahi toh kilhonin, hichea chun amin jong ahin kikhel in, chule quote khat ahin koijin, hichea chun, "Don't be just another flower, picked for your beauty and left to die. Be wild, difficult to find, and impossible to forget." Tin ana sunin, atahbeh in hijouva chun tahmel in kamu tapon. Hiche quote bangin pahcha hoitah chu adeipen khoimu chu eikilosah louvin, gamlapi tah in agapeh in, "Hard to find" ati bangin, iti kahol vangin kanungmu tapon, ama tabang hol hah kasan, chule "Impossible to forget" ati bangin, miljou koi ahipon, tugen jong kageldoh jing nalaiyin, athusim sehseh asei ding jong kum khat val kasulut in, kasut jouvin jong hapta ni val set seidoh ngam lou le seidoh jou louvin kana umin ahi. Ahile hijouvin 2020 kum in Bangalore ache a, natonga aumdan aunun eina seipeh in, alangkhat a kei jong 2021 kum chun Bangalore langa kagachen ahile, ama jong ahung potdoh toh kitoh in kakipel kha lhon tan, ahin kei jong na phatah a toh a, 2022 kum lhun le hungdoh a, aumna Siliguri langa hung kholai lena kipui ding tin kana gong in ahile, amavang amin jong ahin khel kit in, eihou ji tapon, akidalsen, ken vang kangailut kalungsetna asan cheh cheh jeh in, sana le song mantam bangin kabol in, alung kahol in, ahin kana toh jou louvin, kei sanga nungah hoi le pha tampi aume, ana kihol tan, namu ding ahi tin eina vailhah in, hijouvin aman jong lengdang sangin 2022 kum a apen lha October sung chun ajat miho khat toh ana kicheng lhon tai. Hichun kei jong aunu kadoh le eiseipeh nom pon, ahin kahedoh thotho in, kalungsung chu hema kidot bangin keh ni akisum, lungsung mitlhi alongin, khandon lai hinkho nom mangpa kamai chu lungset mitlhin eichup khum jeng tan ahi. Hiche ajinei kahet ni chun kei jong Pathen koma kataovin kakipin tai. He Pa, ipi dinga kataona jouse ban sanga kahataona pen chu neisanpeh lou ham? Nangma tah ngailut lungset chu nahi lou ham? Idinga neijang gom hon lou ham? Ama tailou ji ding dang kadei poi. Kachan jou lou hita le kahinkho hi panna beh hitai. La jeng tan tin kana taovin ahin akan poi. Ngainu kana lungsetna le kana deidan hi ana sang lheh in, ama toh kakingai lai kahinkho mandan ho chu kanung phet ji le Bollywood romantic comedy film danin kamu jin, chule kakimuto masat pen ni huna go ju a, kakimuto nukhah pen ni huna jong go ju jeng chu lamdang kasa lheh e. Hiche lai phat chun rock la jong kana ha ngai lai tah ahi jeh in, Guns N' Roses November Rain kiti la toh khun kana vechep in ahile, hiche la chu kangaichan seh le kahinkho thusim chu kalunga ahung langdoh jin ahi. Chule hiche jou chun Nepali film khat November Rain kiti khat ma hi kana ve kit in ahile, hiche chun jong nasatah in inspire eina bol in ahi. Chubana baki van kavet dehdeh chun Ronnie in Sia koma, "अगर तेरे मेरा कोई connection है, तो अगली बार जब बारिश होगी, हम अपने आप मिल जाएंगे," ati khu kalung ana tongkha lheh jengin. Chujouvin 2022 kumin Hinkho Kit Ding film ahung soh kit in, hichea jong chun akimu masat pen ni huna go ju a, akikhen ni huna go ju chu akimu kit in ahi. Chule ama toh kakingai lai tah hon chun pop punk band Green Day, Simple Plan, Blink-182, Good Charlotte, My Chemical Romance, Sum 41, New Found Glory, Avril ti ho jong tampi hi kana ngai lai tah ahi jeh in, hiche ho la ho chu kangai ji tengle achesa kahinkho thusim chu kahin le geldoh jin. Chuban le Nepali la ho, adeh a traditional pop extra ho, hilai phat a Bollywood la le English pop la ho, hiche ho se chu kana ha ngai jeh in, hiche la ho chun kahinkho thusim neo neo hi ana koi uvin. Hiche ho chu kangai ji tengle kahinkho thusim mangsa ho chu kahin thah geldoh kit jin ahi. Chukit le tukin jong alim hi 400 lang kakikoi nalai in, chuban le ama jouva kon hin changin hinkho chu kana mangin ahi. Chubanin ama hin kahinkho nasatah in ana khelin, hijeh laitah jong chun Pathen koma taona mangin kana tomin, ahinlah eina sanpeh tapon ahi. Ahin, hichea kon kamudoh khat chu ahile, Pathen in iji ding vang hi eipepoi ti chu ahipen e. Mihem in ichenpi a, ihinkhompi a, itehkhompi ding iji ding chu eiman kiholthu a, kipui a, kichenpi ding ahi ti joh kahin mudoh in ahi. Bible jenga jong Thuchih bung 18 chang 12 a chun, pasal ji kibun, thilpha kiholdoh hin achunga Pakai lunglhaidol kiponge tin kahin mudoh be kit in ahi. Ahin, ken vang kihol louvin lungset dihtah chu, lungset theilou khat lungset chu ahi tin, lungsetna dihtah kana chanin, kana homthon, kana it valin, atui dep ma kana dep le, kangailut kalungsetna chu ana sa behseh in, ana thoh jou louvin, "You are my future," tin eina dalhan. Ahin ken vang, nikhat le ka anga hung kile kit ding ahi tin, tahsan theilou khat tahsan chu tahsanna dihtah ahi tin, kana tahsan in, kineppi theilou khat kineppi chu kinepna dihtah ahi tin, phat sotpi kana ngah in kana vaitham den e. Go hung juh ji tengle eigeldoh ji ahi tin kana kilhamon jin. Ahin, do jou louvin lungset mitlhi ahung long jin, alongkhang thei ji tapon. Hiteng chule jaila ngai toh katho jin. Ahin akan chom deh ji pon. Jaila a ka-oi jongle kachim thei pon. Athusim a kasei thong le kaseidoh jou kit pon ahi. Phat chesa chu kou kit thei hitapoi. Ahin, "You are my future," tia la ahin thot bangin, future long le phat kholjin time driver hi hung hithei intin, phat chesa kahinkho chesa ho chun kinung che kit thei intin, kalhinlel ho kakisudih tange tin kana kilungmon tan ahi. Hello, sopite, thusim chu hichan chun nachai utin, hiche thusim hi 50K subscriber imu jal uva kahinkho thusim neokhat chu kahin seidoh ahin. Idam uva 100K subscriber imu tengle kahinkho thusim jat chom jep khat ihin ngaikhom kit diu ahin. Hijeh chun kithokhom jing utin. Chule hiche thusim a seikhel, seival, bolkhel, bolpal ana um khah le ana kithemto ding tin temna le taona kahin nei e. Chule aban tengle gamsung thilsoh kidang a 14 channa kilakhom ho ihin ngaikhom kit diu hijeh in like, share le subscribe bol khom in ana ngah jing ute. subscribe.